Good morning, good morning, good morning. Phung kaham jotono no. Takhuk tei bukhuk songno tini hai phung jora kisa beraina mani mar kheno kwchang kha. Nai tongdi norok chini parao. Siyari mang mar kheno aboni bagwi kwchangmani saimanya norokni parao bahai wngkha. Chini parao re mar kheno kwchang kha siyari hanglai paimani jora se taibo kwchang sio hanglaini swkang khe aswk kwchang ya. O this year o, o bisi o aswk kwchang glak hinwi tongmani. Tabuk masing thangpai twi thangpai twi jora se mar kheno kwchango. Nai mannai norok ani back side rogo siyari mangsi mar kheno kwchang. Sara Tripura joto jaga no da omo hai kwchangwi tong siyari wngwi tong sar paimaya wngwi tong abole saimanya. Chini para o le sar paimaya kho. Sar se nukjakya tini sar nukjak glak. Siyari mangsi eko. Ang je ani idea ni mote hinkhe joto Tripura o no tini obo hai wngkhna hinwi asa khaikha. Tamo bagwi hinkhe tabuk time to 7ta ni laijak, 8ta tamna nai tongo. Ah jora o se sar nukjaya kho, sar nukjaknani khobor khoj pata kwrwi kho, aboni bagwi siyari mang norok nai mannai. Eko yang tora digi taibo siyari. Tei se nukjakya, kunu se nukjakya. Yango ang tabuk tongma jaga hinkhe kisa buphang rok tongo, abagwi kisa siyari ta, siyari aswk komwi tongo. Norok nai mannai yang tora o nugwi mankha na omo siyari mangse chumu hai wngbai tongo. Naidi, nai tongdi. Chini para o khe tini omswk no kwchang kha ta. Norok para re bahai wngkha saimanya. Tripura o amjati kwchang kha. Tini sar paiya rok hinkhe kisa tuguna phano se baksa borok le 50% rok le tukuya rok no tongano kwchangmani bagwi. Omo to koi bagan se. Mar kheno naithok tongo yango siyari mang nukse nukjakya, nukse nukjakya, kuphur chumui hai wngbai tongo. Aswkno. Kwchangmani bagwi mask pura tupi pura suit sweater ma chumo, sweater tungnai jatno kisa misa patal rok khe chumui phano cover wngya kwchangmani. Naithok. Bwswk siyari nukha. Wow. Rama se nukjakya. Rama se nukjakya tini ni salo. Gari mar khe hathai kotor Bormura. Mar kheno gari tabuk charwknani aro omswk siyari kwbangma o pura abo rama bo tani tani care khe charwkya, kaham khe charwkya hinkhe nai charwkya hinkhe abo by chance accident phano wng mano tini hai jora o hathai kotor o rama se nukjakya naidi. Rama nukjakya, aro khe taibo wngkhana nukjakya wngkhana. Norok jara jara hathai kotor Bormura o phainai hinkhe sai mannai. Chwng to gana se, just gana. Chini omo ekdom gana se, norok sai mankhana bridge, a bridge ekdom yaphang o chini para mane o chini lama chumni lai kheno se wngwi thangkha, aboni bagwi chwng to gana se, aboni bagwi sai mano. Norok nai mankha siyari mangsi saka o chini para ni tol o. Current rok naidi, current buduk rok se kaham khe sijak ya. Sar bo norok nai manai sar pai tongo. Sar nukjak ya, sijak ya ta. Masing lama berai tongo tini kisa. Kwchangmani mar. Tabuk se hangrai rok Christmas rok mwchang tongo. Phiya ba a jora o siyari kwraiya ni bagwi aphuru khe masing hai se wngya wng tongo. Tabuk khe soi soi no masing hai wng tongkha ta. Kisa lama o omo pis lama, tasingo hwnkhe Itsoring lama himwi tongo ang. Naidi ani yang korok di ang phaimani yango tani. Yango thang tongo tabuk siyari kwbangma. Kwchango mar kheno tupi thupjak ya, tupi thupjak ya hwnkhe tei kwchango thupkha hwnkhe aswk kwchang ya, haiphano tei kisa tupi thupjak liya kwchangmani bagwi. Kok suda se kaham khe saimaya kwchangmani bagwi. Tamoni sanai clear khe saimaya ta. Thang tongo yang biskango. Siyari, oh my God. Drama sing dia. Kwchango hwnwi achuk tongkha hwnkhe, thwi tongkha hwnkhe, bisna o bachaya wng tong hwnkhe teibo kwchango. Kwchangmano mechenna nang hai se. Kwchango hwnwi tongkha hwnkhe teibo kwchangma phai. Kwchang phano bachaui kisa phungo siri siri morning walk rok khaikha hwnkhe kwchangmani hamwi thango, mani kwchangmani sarwi thango hai se. Ani tabuk rama se nukjak liya, yango bo siyari, yango bo siyari, yango bo siyari. Rama se nukjak liya, yango teibo siyari kwbang. Omo church nuk se. Yango teibo siyari kwbang. Tasingo nukkhana je ang phai phuru video dangmani naidi yang. Yango thang tong. Yang yang ekdom rama nukya se wng tong sio. Obono tangrai bisini first time siyari ongkhormani. Bwskang rogo ongkhoro hai phano aswk ongkhorya. Omo khe tabukno bisini ang first time nukmani. Joto jagano hai wngkhana. Jotono uanajak bai khna tini hai jorao siyari obo hai wngmani bagwi. Mar kheno kwchang kha. Omtwi siyari jora omtwi rok wngkha khe kisa tongthokjago hwnkhe beraina bagwi. Nogo achugwi tongkha hwnkhe siri rwo ta. Time thangmani saimanya. Tini obo sapung tongmani, borok to tong phano siyari, o siyari kwma glak. Rama se nukya. Norok nai tongdi yang bwskango norokno phunukgano.